Адямиос удысаз умой тырше ке, одно ик тодмо луэ. «Мынам Удмуртие» радиоысь журналистэз Светлана Пикулеваез кылзӥсьёс куараезъя тодмало ини. Котькуд нунал со элькунамы улӥсьёсты шаерысьтымы валтӥсь иворъёсын тодматэ. Радиое пӧртэм тунсыко куноосты ӧте. Ӟечбур, Валя, ӟечбуресь, гажано кылзӥсьёсмы мынам. Радиоын эфирез ортчем бере Светлана басьтӥське «Ӟечкыласькон» программа борды, татын со нуись. Тазьы уго телевидениын ужасьлэн нуналэз ортче. Одӥг съёмка мукетсэ воштэ, одӥг пумиськонъёс бӧрсьы мукетъёсыз. Котькуд нунал калыкен ужано луэ, соин ик астэ но учконо, чебер возёно. Ужзэ йылпумъям бере Светлана дораз дыртэ, татын угось аслаз сюлмаськонъёсыз. Тамара нимо кочышез алигес пияз, кочышпиосты сюдоно, утялтоно. Соос кузёзэс котьку возьмало, анаез но ӵемысь куное вуылэ. Дорын мон кыӵе ке но ворсаськемынгес. Мон трос уг вераськиськы, мар ке но ас пушкамгес, мар ке весь малпанъёсын, маръёсын, нылы собере акыльтэ ни монэ шудыны ӧтьыса: «Мама, айда шудом, мама, айда шудом». Мон секытэнгес малы ке но со шудонъёслы. Ну, пазлы мар, тазьы ӵош бичаськом. А шудыны мунёен, кыӵе ке но сюжетъёсын ик мон ваньмисько но вожъяськисько сыӵе анайёслы, кин быгатэ озьы шудыны, мынам уг пӧрмы со. Вот, и сокем трос уг но серекъяськы кадь. Мон тани гуртэ бертӥсько ке, бакчаын, кытын мон вырысал, вообще нокинэн но вераськытэк, ас поннам, ас югдам. Нюлэскы но мон ветлыны яратӥсько, просто малпаськыса ветлыны. Губияны туж яратӥсько. Нокин но монэ уг кыска, уг ёрты, шуэм кадь. Сяська мерттыны туж яратэ, сяська выжъёс таръяны. А уж дурын потэ-а, уг-а но собере, ну, потэ но кадь, о. Тросгес вераськоно но, тросгес серекъяно но уж сыӵе бере, о. Собере уж дурын лэся, мар-а, вераськыса, кӧт тыре, о. Дорын уже мукет луоно, ымез пытсаса пуке. Мон данъясько таӵе нылы вань шуыса. Шумпотӥсько но, паймисько но, кытӥяз. Кин выже мынэм со, гуртын но со ужрадэз шедьтэ, городын ке но улэ, гуртэ бертэ ке, со пичи но тэк уг улы. Кызьы со ужрадэз вала шуыса. Кытӥяз со монэ юон дырын мар дасясь: «Мама, озьы кароно ни, мама, тазьы кароно ни». Ма, точно, озьы кулэ ни, а то ум вуы. Туж ӝӧк выл дасяны мыло-кыдо, сиёнъёс лыктыны, сылалтӥськыны, вареньеос, губи бичаны туж мыло-кыдо. Туж умой нылы, син медаз усьы. Туж яратӥськом ми сое. Сылалтӥськеммес поттыны вунэтӥськеммы только. Нош, Светик, тон астэ популярный шӧдӥськод-а? Кызьы вообще тӥни та шоры учкиськод, популярный шоры? Не знаю, мон асме популярный шуыса уг малпаськы, уг лыдъяськы. Популярный потэ. Тани Валентина Пудова, о, популярный потэ. Асьме элькунысь вераны ке, Надежда Уткина, со тодмо адями, о, ведь, шаерамы но, палэназ но Анна Плотникова. Асме мон озьы шуыны уг быгатӥськы. Но тани радиомес кылзо бере трос, о, ведь гуртын улӥсьёс. Куке но одӥг гуртэ тани празднике ветлӥ но, соку мон асьме, ну, мамае доры бертӥ вал серекъяса. Мон тодмо вылӥськем шуыса. Калык люкаськемын, мар ке ужрад вал, отын памятник-а, мар-а усьто. Мон султӥсько, кинэн ке вераськыны кутскисько но, адямиос туж чакласькыса, тазьы кырыж гинэ нырысь учкыса, марым каро, сыло. Собере пумен матэгес, матэгес лыкто но, котырак тазьы тани, кыӵе ке но вакыт мон адӟисько, котырак кышномуртъёс султэмын. Тон Пикулева ук, мон шуисько. Ой, кылзӥськом, кылзӥськом, кылзӥськом шуыса, мар ке но отын вераськыны кутско, собере кызьы ке но палэнэгес мон кошкисько но, кӧня ке улыса нош тазьы асьме адӟисько ни, мон котыртэм. Соку мон серекъяй вал, мон популярный шуыса. Тодмо журналист сяна, Светлана яратӥсь анай но. Пичи Маша нылыз эктыны яратэ, нимысьтыз эктон кружоке ветлэ. Анаезлэсь адӟем каре. Света концертъёс бере котьку сяськаосын бертэ. Сое адӟыса, нылыз театрын эктыны малпа. Солы но соку роза кузьмалозы ук. Маша понна анаез зэмос кизили луэ. Мар ватскиськод?